Only, only. Matsat lang na, Myitkyina Hkalup Sasana Chyum Jawng Yu Poi hpe, 2021 ning March ta 20 ya shani hta galaw lai wa sai. Awng pru lamat shagrau sha-a nawku hpawng hpe, Radha Kawng E, Myitkyina Hkalup Sasana Jawng Wang, Lumyang Gawk Nu hta, Myitkyina Ginwang Ningbaw, Amung Madu, Ginwang Mung Gun ni, Chyum Jawng sharin sara ni, jawng ma kanu kawa ni hte, saw shaga da ai Myitkyina Ginwang kata na buga hpung masha ni yawng 200 jan sa du shang lawm ai lam chye lu ai. Jawng yu poi hta, jawng awng pru mungga hpe, Hkristu a kangka ai mayam kaja ni tai nga ga, ngu ai ga baw hte, LTH pang na Maji Brang Seng htawn tsun sai. Wenyi n-gun hpring ai, makam hkri rawng ai, mungkan hku ni tai let, anhte a hpung masha ni hpe Yesu a sape majing tai wa ga, shi na jing sai gaw, ya nga ra ga ai. Matut nna, baptisma jaw ai, ngu ai hpa rai ga, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha rai nna, yubak mara n kap ai wa rai tim, hkalup sara Yawhan hta myit lai hkalup hpang ga hte myit da lu ai. Ndai lam gaw, Hkristan langai a asak hkrung lam hta myit lai lu ai lam gaw, gade wa hkyap ai hte shadan shaleng da nga ai hte, myit malai n lu ai sha, n galai shai lu nga ga ai. Sasa mungga hpe Sara Num Kaba Gumhtan Nang Htang, Hpaji Up, Waimaw Chyum Jawng kaw nna, hkrit tsang ai lam n nga ai sha, mai kaja ai amu magam hta daw jau ga, ngu ai ga baw hte htawn tsun n-gun jaw sai. Elisha gaw jawng ma dabe rai nga ma li ai. Elia gaw Elisha hpe hpa baw tsun a ta? Ngai nang hte garai n hka yang, nang hpe hpa kam jaw na, hpyi u, ngu tsun dat yang, Elisha gaw, ga, na na wenyi htam lahkawng ngai kaw rai wa ga, ngai hpe nga hpyi ai rai nga. Aga, jaw gaw jaw mayu law, ndai magam gaw loi gaw n loi ai, rai timung rai sai, okay, nang ndai hpe ra jang gaw, ya nang yu nga u yaw, nang hpyi hpe lu na re, ngai ndai kaw nna me e shalun dat ai hpe nang mu ai shaloi gaw lu na, n mu dat ai rai jang gaw, nang ndai lam gaw n mai byin sai yaw, nga nna ndai tsun ai. Dai aten hta ndai Elia gaw kam ai myit hte ala azi yu ai aten hta e, hpajawng hpe shi lu la ai. Dai hpe matut nna kam ai myit hte hka hpe kayit dat ai aten hta, ndai aten hta, wora hkran na daw tap kaw wa dung nga ai hpe kadai sakse tai a ta? Yerihko mare na myihtoi ma ni wa mu aten hta, aga, ya gaw Elia wa mat ai, rai timung, Elia a wenyi gaw Elisha ntsa hte rai sai. Dai majaw, kaja wa nan ndai kaw du sai ngu hpe kam let, gum dagup nna me e, shi hpang hkan ai ngu hpe mu lu ai re. Dai ning awng pru ai jawng ma ni gaw, Diploma of Ministry, Dip Min marai 9, Diploma of Theology, Dip Th marai 3 hte, Licentiate in Theology, LTH marai 7, yawng marai 19 awng pru la lu sai. Ningtawn jawng ma shagrau ai lam hta, hpaji ningtawn kasi Academic Award hpe LTH pang na Maji Brang Seng, ningbaw ningla kasi Presidential Award hpe LTH pang na Sana Zau Ding Hkawng, sasana ningli kasi Mission Award hpe Dip Th pang na Myitung Naw Awng ni shagrau hkam la lu sai. Dai ning awng pru ai shayi sha kaw na, Chyum Jawng Lung Ngai a yaw shada ai lam hpe ning nga tsun ai. Shayi sha na shaga mying gaw Galau Ying Yung nga re, amyu gaw Lahtaw, Galau Lahtaw re, htinggaw mying gaw Hawng Lawng ni re. Ya shayi sha ndai hku sharin hkam la ai Karai Kasang a mungga hpe Karai Kasang a magam bungli hta tatut jai lang akyu shawn na matu myit yaw shada ja re. Karai Kasang a sasana magam bungli hta Karai Kasang ra sharawng awng ai hku mangang nga du hkra ap nawng daw jau na re. Daw jau ai magam bungli hta e timung, kaja wa hte sha tinang a asak hkrung hkawm sa lam hpe tatut ap nawng daw jau na, galaw gumhpai na hpe myit yaw shada da ai hku re. Awng pru jawng ma shadang sha kaw na mung, Karai Kasang a sasana magam hta gara hku ap nawng daw jau mat wa na hpe ning nga tsun ai. Ngai na shaga mying gaw Rang Seng nga re, htinggaw mying gaw Machyi ni rai ga ai, amyu gaw Marip, nga shara buga gaw Shata Pru buga hkalup hpung, Myitkyina ginwang kaw na re. Dai ning ngai Karai Kasang mungga hpe sharin hkam la ai gaw, LTH bang hta sharin hkam la ai re. Ngai magam gun sa wa na gaw, ndai Hka Hkum Mung ginwang Mali Mayan buga hpung kaw re. Ngai ndai sasana chyum jawng hta Karai mungga sharin hkam la ai lam gaw, grau na gaw ngai na asak hkrung hkawm sa lam hta Karai mungga hte tengman ai hku na asak hkrung hkawm sa mayu ai hte, langai mi, maga mi hku na gaw, Karai Kasang a nchyang mayam mu gun langai kaja byin tai hkra shakut sa mayu ai re. Ngai na bandung gaw, ndai hku na masha law law hpe e Karai Kasang a mungga hpe n chye shi ai masha amyu hpunau ni hpang Karai a mungga hpe sawn tsun ginlen ya na, Karai Kasang a Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe ginlen ya na matu, ngai na myit hta shajin da hku re. Ngai na yaw shadawng shada ai lam gaw, Karai Kasang a ahkying aten a hkaw hkang ai jaw ya ai yang gaw, ngai si ai ten du hkra i, si ai ten du hkra Karai Kasang a hkaw hkang jaw ai yang gaw, Karai Kasang a amu magam hta shanglawm anawng wa na re ngu hpang tsun yu hku re, chyeju kaba sai. Myitkyina hkalup sasana Chyum Jawng Up Rev. Doctor Nmaw La Ja hku nna, dai ning awng pru sai jawng ma ni hpe tsatsam ai ga hte laga tsun shana ra ai lam ni hpe mung ning nga tsun sai. Dai ni ten awng pru ai jawng ma ni hpe tsatsam mayu ai gaw, sasana magam bungli hta shagrit shingnyem let ap nawng daw jau na matu alak mi tsatsam mayu ai. Dai ni anhte buga hpung ni a manghkang hpe yu shaloi, grau nna gaw anhte ningbaw ningla lam hta gawng kya ai majaw hpung kata hta anhte manghkang ni law law nga hpe mu mada lu ai. Dai majaw anhte a myit masin ni hpe shagrit shingnyem ai hte, magam gun nna masha law law hte myit hkri shawn let, sasana magam bungli hta ap nawng gun hpai sa wa ga, ngu nna awng pru jawng ma ni hpe tsatsam mayu ai hku re. Anhte ya jawng hta e, 2011 ning kaw na anhte jawng hpaw hpang sa wa, dai ni 2021 ning ang 10 ning hpring sai, dai hta anhte jawng ma 111 anhte jawng awng pru sai, buga ginra shara shagu hta ap nawng daw jau nga sai, jawng ma magam gun ni nga sai hku re. Dai ning gaw anhte jawng hta e ginwang 13 kaw na jawng ma ni sa du hkaja lam nga ai. Dai hta sha n-ga anhte hpunau AG Catholic kaw na ramma ni mung Karai Kasang mungga hpe sa tu sharin hkam la hpe anhte mu mada hku re. Dai rai majaw, anhte Myitkyina hkalup sasana Chyum Jawng gaw Myitkyina mare ka-ang kaw anhte nga ai hte maren, anhte grau nna dam lada ai sasana hpe anhte gun hpai lu na matu, anhte sharin achyin ai lam hta shahkut shaja nga ai hku re. Dai rai majaw, grau nna gaw anhte sharin shara ni hkum ai maigan mungdan shara shagu na anhte hpaji munu ni law law hte, Myitkyina mare kaba nga ai sara kaba ni law law hte sharin achyin ya nga ai jawng re majaw, anhte jawng hpe lata la nna, sasana magam bungli hta matut nna anhte shachyen sa wa ga, ngu nna ndaram mi hte i n-gun atsam jaw mayu hku re. Sa marit, du marit, sasana Chyum Jawng de, Karai mungga chyeju shara mungga sha-it wa, sasana ni shingran, shawng lam a sagan, hpunau ni e, mungga laknak kaba, jahting shagreng la let, kapala zawn anhte shawng de pru sa, madu sape ni anhte shawng de pru sa, sasana hkringhtawng, sasana Chyum Jawng, anhte gawgap anhte sharawt ga.